Dèyaq tálv́m mvshǿl mòngkà nø Yesu Kristuí lù daq we vlǿmrà wa we nv̀mlat wálcè shø̀nlv́m íe. Yohan 14 tut 3 ciq, 12 tut 26 ciq, 17 tut 24 ciq taq shø̀ nò we mvshǿl kèní yv̀nglv́m wèí. Chv́ng kàngpè Yesu Kristuí angò coqcv́nrì kaq svng nøt vlǿmshìrà kà shø̀n yà ngì kà nø ngà longvm nø namaq dvpvt v́lrà dvgǿ dv́ng bǿngò kvt ngà vrá tiqkvt vtv́ng dak nø ngà vl yv́ngø namaq gø v́l lúnlv́m dvpvt ngàí namaq svng dù daqìe vl yà ngà. Yakà nø AD 33 nǿng bélv́m wáshì nø ang muqlàng taqlap svng vtv́nglv́m zàmí laq mò shvngøt nò kà íe. Kàngpè Yesuí yadø vlǿmshìlv́m kà shø̀ nò rvt ang muqlàng móngdàn svng loá mì mèpvng AD 50 nvng 100 nǿng ìdung taqø vrá tiqkvt di daq nø lamboqrì dvzv́rrì nvng ang kaq kv́m we rvcv́ngcèrì kaq lú nvng di daqe. Gvzà màlé ke tuq daqe wa nø vlǿmshì yà ngì. Wervt Yesu Kristu tuq daqe wa nø mànarnar dvzv́rrìí dvshvng yà ngà we íe. Iwe kàngpè Yesu mvtuq yv̀ng dèni dèyaq høqshaq shini mvtuq daq kv́m we shvngø̀mrérì svng shini mèlù daqì. Wervt vsvng tiqmaq nø kalòng íe. Wedv́ngte èkónøng èshø̀nnøng nìgø la mvtuqá mì vwawa dø shø̀n we íe wa nø kv́mnøt dvcv́mshì shvyúmshì we vsvng v̄le. Wedø í mvdaq kàngpè Yesuí shø̀ nò kà nø dìng we døngman we dv́nkà nvng dvkv́mkà íe. Wervtnø nøt shvdøng shvngv́ngshì nø kàngpè Yesuí lù daq we angni svng nøt pán vshatshì nø vcóng rà we íe. Kàngpè Yesuí rvcv́ngcèrì kaq lù daq we angni nø kagǿí gø mvsháò wae. Wervt nøt pán vshat vsvng èwáshìnøng wa we íe. Namaqí mèlv́nnøng dvgvp mèlv́nnøng rvtø̀ ngà tok daknge wa yà ngì. Dvdvmlv́m tiqkà nø Adam kèní dèni dèyaq høqshaq 6000 nǿng vhømá mì. Akvt nø 23 nǿng gø mvzv́ná mì. Iwe Yesu shini mvtuq daq. Yalòng nø a ngí chv́ng bǿì vsvngrì tiq gǿ gø gø̀nshaq màmv́nglv́m rvt Gvrayí angni angyaq shvyv̄nga we íe wa lòng cíng lún rà we íe shá ràe. Vsvngrì nøt vwv́ngshì ra we svng cāò nø dvgǿshì dvzv́r we íe wa lòng dvda mì. Mònggàng yalòng angnǿng nø angnǿng ang rvtø̀ ang mvril nø kàngpè Yesu wurgáng tø̀ng yv́ng kèní BC nvng AD wa nø talap svng bø̀r dvka ngò nø røaq nà we íe. Yalòng nø kagvm angli bàn Yesu shini mvtuq daq vzv̀ng wa nø tøò we shø̀ nò we íe. Vrá nø kàngpè Yesu rvgaq tø̀m svng dì daqì nø shagóng taq shøq daqà angni kèní rvgaq angni angnǿng lòng nø angò wurgáng tø̀ng kèní røò nø AD wa nø vwá lò røaq nà we íe. Wervt 6000 nǿng vhøm ráì we nvng 7000 nǿng wa we dvtan kàru taq shø̀n yà ngà we 1000 nǿng lòng tuqlv́m wáshì we íe. Wervt kàngpè Yesuí shvngø̀mré svng rvgaq kèní gø̀nlv́m vbunlv́m rvtø̀ nø yúl mvdø̀ng yùl ráì we íe. Kàng Yesuí shvngø̀mré svng vbunlv́m ang rvtø̀ nø 1 Tesaloni 4 tut 14 ciq kèní 17 ciq taq wa dø tiqdvchá Vkàng Yesu nø vháng ram muqlàng rvwè ram høqshaq lashì daq nø ang dvzv́r rìí bòche møt daqò kvn shì yà ngì we shanshér vsvng rì vzv̀ng zun long nø wemèpvng shini cúnshàì we rì nøngmaq nø angmaq nvng tiqdø vháng ram tvyùn tvyùn kàngpè nvng vhøm lúnlv́m rvt rvmøt taq nà tv̀m nàbun bǿìe wae. Wekvt nøngmaq nø dvciqciq vkàngpè nvng tiqdø v́l lún lú ngìe wakà shø̀ nòe. Wervt nøngmaq nø kv́mnøt màdvcv́mshìshaq kàngpèí go daq we svng vlǿmshì nø calv́m wàí wa nø dvshatké we yayv́ng na ròe.